Ok, tu cu Joshua Van lawmhpinak tlawmpal te ka vun chim ṭhan ve lai i chim lo awk a ṭha lo. Keimah pumpak zong kaa lawm, Chinmi vialte zong kan i lawm dih. Kan i lawmh ding zong a si. Atu i Malaysia i Joshua Van an don ni kong he pehtlai in tampi nan hmuh nan theihmi chungah khan ka siaherhmi cu ve mi cu zei si ti cun atu kha puai sin kha 27 ding a simi kha thil kal ning zoh in 25 khan an tuahpiak hna. I mibupi nih a ningcang lo nawn zong khan an vun don i security tampi an lakpiak i Thailand le kal hoi hna cun khanak fak deuh hmanh khan lak a hau men lai. Zeiruangah ti cun Malaysia te hna khi anmah rammi minung Chinmi zong si ko hna seh khi hna pawl an hruh an moral a niam si loin ram uk hruai ning le lam Malaysia ram i tlonlen ning le thil sining tu kha si. US te hna cun a hrutmi zong nih khati khan an um ve ti lo. Zei ruangah ti cun system kha a sang tuk cia cangmi si. Law le policy le minung living standard le umkal ning mu fawinak in culture ti zong an ti khawh a si mu yin ce hmuh zong a si. Discipline sikan mu kan sikan te pawl zong kha a fawinak in a ṭha deuh ngai cang. Kan system khi a dan ngai ca khan si. Security in lak mi na cu nan hmuh cio kha si. Kha pinah kan naunu samrang nu te nan ti lengmang mi zong kha soi kha tong ngai nang kei cu a rianṭuan a cawlcangh ning ah khin soi awk pakhat hmanh ka hmu lo. Conglawmh awk khi a tlak ngai. Aw kha bantuk tete kha um tikah kha bantuk kha a hnulei hmailei kan zoh tikah Malaysia mipi khi an hruh si loin ram le sining environment pawngkam sining le ram sining zong nih khan an ngeih. Kha pawl vialte zoh tikah khan Thailand nih an lanh ṭhan a si cun a hlei zong in security lak zong hau kho men. Cun Aula Nang Sang le an don lio te hna khan tahchunhmi zong kha an um i kha bantuk zong kha a si lo. Zei ruangah ti cun Joshua Van cu UFC fighter si i vawleicung i a kum a no bikmi pahnihnak UFC flyweight champion si. Aung La Nam Sang kha cu MMA si an sinh aa dang. Joshua Van cu a sinh a sang cangmi si. Ka khalai pa kuzung zong nih khan a chim i Aung La Nam Sang zong Kachin ram tiang phan ko khi ti khan an dong lo hi ti bantuk Malaysia minung an hrut tuk refugee zong ah lak tlak an si lo timi kha chim i a si lem lo. Kan ram sining le kan pawngkam le kan vei nih khan a ngeihmi si. US ram ahcun kha bantuk Malaysia minung kha rak ra hna seh kha ti khan an ve hlei lo. Nang le kei zong hi US ram i kan um khin mifim kan lawhmi te hna khi a si lo. System si. Kha kha bantuk system pawl kha a ṭhat lo tikah kan ram minung zong kan moral zong a rawk, kan ruahnak zong a bi. Kha te zong kha vun telh chih ka duh i kan naunu samrang nu te kha kei cu ka rak thangṭhat ngai ziar i atu cu chim lo awk a ṭhat lo ca khan mu. Cucaah cun Joshua Van le Aung La Nang Sang zong kha Aung La Nang Sang zong ka duh kan nau ka chin si nain an level zong kha a dang. Cun US le Malaysia i kan lungput kan tahmi zong kha environment kha a si peng timi te zong kha kan zoh chih khawh hau ngaingai. Malaysia kan manak cathiam mifim khuaruat kho an tampi ko. Malaysia mipi kha an si lo. Cu kan tlunlen ning hrimhrim zong kha a dang kha vialte zong kha vun theithiam hna selaw. Kaa lawmh bia hi bantuk thluachuah hi Bawipa pekmi si cun amah hrimhrim kha a phumi lungput a thluachuah a hmuhmi lianngannak sunparnak kha a derh kho a phor khomi si. A cheu nih cun Bawipa Jesuh vei te hna tiang khin tahchunh in minung le minung nih ni cawisang tuk an ti si lo. Cawisan tlakmi cu cawisan ding, upat tlakmi cu upatnak pek ding an si. Donald Trump nak a san zongah anmah le an dirhmun le an sannak thangṭhat an phunnak conglawmh an phutnak ti tu kha a ti hmat piu peng khawh kha kan i zuam ding si. Thank you for watching. Thank you for watching. Kan i lawm Joshua Van. Chinmi vialte cawisangtu vawleipi i vawleipi nih ceihmi theihmi cu Joshua Van si. Hihi Chinmi vialte ca Pathian nih a kan pekmi arfi a si. Mirang zong nih ceih khawhmi Indonesia, Vietnam, Malaysia, Thailand, America nih ceih khawhmi Laipa. Fighting for Chinland. Fighting for Myanmar. Mah khakha ka duhmi si. Chin miphun caah Kawlram caah a minthangmi pa a si. Keimah pumpak in kaa lawmh ve nak kha ka vun langhter mi si. Thank you for watching.